bán hay có rốc xì miền bán hay có tự chèo tự chung sọc có đồng rung mà màu vinh đáy ọt miền ấy đây chỉ cả riêng xe hay có ọt miền ấy đây chỉ cả phây bruy xâm rạp ọt lúc nẹ mình tế bà và tốt mà tiết con phục đôi khái con mai đôi ngay chủ nghiệp xua lúc group đây chút nâng rôn bà chút xàm vốn rôn xàm phám đây bộ phôn ní ọt miền ấy tế bằng tách khoảng là trong khai bằng vấy xe lối đang khai bốn miền lối màu vinh hải ọt ấy tế ná chẳng ọt miền bằng hà tế hay có ọt ai con cháu miền cà phê bùi rương ấy đá ọt ọt một tích tớ vậy ở vấy viên nâng là ọ bà xa vậy ở vấy viên nâng chụp chì màu vinh hải ná con cháu ná bà bà tò bà tò bà chọc sẽ cái đấy chút xàm chút một hình bớt tâm trớ đây xà mùi chẳng làm vô chút nâng vô nít tăng đi ọ bà xây bà chá trông chẳng ngày hỏi gì bà chua kia bật nghĩa cháy con này chẳng ọt thầm một tình tên nó cũng ở chùa kia cũng ở bậc cái kia ấy nhé bà con ly sụp phi lúc rút chui mơ lại khi nhóm phóng bộ phân mà sáng vào đây chẳng hạn một mẹ thà ru nơi chỉ mùi kia bàn tề mà sáng nhưng mà mẹ ai luôn đây chỉ mùi kia bàn cồn ăn biên ấy đã chỉ thà trong trang ấy tế bàn tay mà sáng nhưng mà sáng các bà rừng mà mẹ của các bà rừng rừng và rừng là nó chai hại thầm mò đằng thầm mò tất cả kia thấy chân đạp lương đó chẳng ọt thầm một tình tên đó và sân chỉ viên ca chú khnia và cái khnia anh tịnh tôi ấy ảnh có một ấy đấy dương có ọt mút dương có chia diêm xùm rộp xùm rộp kia vinh tư ở bìa lệnh ấy hải ná và tốt mà tiết cô là so xiếm lục rú bọn lục rú nơi nông riết trái cá đồ sai mà nô rụng ní riết trái thằng ngày bà hoa đọc bầy rồi khai sra chạm ខាលចតវាស័កពុទ្ធសករាជ2566ត្រូវនឹងថ្ងៃទី21ខែសីហាគ្រិស្តសករាជ2022នៅក្នុងរយៈត្រីកាលដ៏សែនមនោរម្យនេះលោកគ្រូមហាជុំនឹងទស្សន៍ទាយជូនកូនចៅនៅជោគជតារិស័យកូនចៅទាំងអស់ដោយសង្ខេបណាបាទអញ្ចឹងបើសិនជាបងប្អូនកូនក្មួយទាំងអស់លោកចង់ឲ្យលោកគ្រូមហាជុំទស្សន៍ទាយជូនសូមលោកអ្នកជួយแชร์នៅវីដេអូលោកគ្រូម្នាក់មួយម្នាក់មួយបន្តពីแชร์នៅវីដេអូរួចហើយនោះសូមលោកអ្នក ตุ่มเละคอมเมนต์ใครฉน้ำให้หนึ่งอายุจูนเอาลูกครูหนึ่งตัวเตี้ยจูนให้สมบัญเจาะฟองได้ท้ากาตัวเตี้ยตามกาลายบอกลูกครูนี่บัดสั้นเชียมันบานตัวเตี้ยไอ้บานครุขเนื้อนุก็สมกาคันแต่ไปตัวปีอ๋อลูกเนี่ยพองได้โดยซาตายจองจุ่มเบียบจูนท่าบองปอนโกนขโมยฉลาดให้ลูกครูแต่มันไอ้ไปคลาสเมื่อมันอ๋อจังบองปอนได้จอง លោកគ្រូទូទាជូនសូមឲ្យបងប្អូនកូនក្មួយទាំងអស់ជួយខមមិនឲ្យច្រើនដងបន្តិចទៅលោកគ្រូនឹងមើលតនណាបាទអរគុណណាបងប្អូនណាបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងរយៈពេលពេញមួយថ្ងៃរហូតដល់វេលាម៉ោង 2 និងម៉ោង 9 តាហើយលោកគ្រូជឿជាក់ថាបងប្អូនកូនក្មួយទាំងអស់ប្រកបជាកំពុងតែសម្រាក់ ហើយដៃក៏កាន់ទូរស័ព្ទហើយកំពុងតែមើលការไลน์របស់លោកគ្រូមហាជុំគ្រប់គ្រប់គ្នាផងដែរដូច្នេះបើសិនជាបងប្អូនចង់ឲ្យលោកគ្រូទស្សន៍ទាយជូននៅជោគជតារាសីប្រចាំថ្ងៃប្រចាំខែប្រចាំឆ្នាំអីនោះសូមឲ្យបងប្អូនកូនចៅទាំងអស់មេត្តាជួយแชร์នៅវីដេអូលោកគ្រូម្នាក់មួយម្នាក់មួយណាបាទពេលដែលកូនចៅแชร์រួចហើយលោកគ្រូនឹងទស្សន៍ទាយជូនតែម្ដងបងប្អូនណាបាទ ខ្ញុំបាទសូមអានខមមិនកូនធីវីរាជនីមានបុណ្យសុខសប្បាយទេលោកគ្រូជូនពរលោកគ្រូសុខភាពល្អបាទខ្ញុំសុខសប្បាយជាទេនៅក្នុងថ្ងៃនេះបាទមិនមានអីដែលជាការខាតឡើងទេហើយក្តីសុខតែតែមានជានិច្ចសម្រាប់លោកគ្រូមហាជុំហើយក៏មានគ្រប់គ្រប់គ្នាដែរសម្រាប់កូនចៅទាំងអស់ណាបាទម៉ូលីណាណេតជម្រាបសួរលោកគ្រូកូនវណ្ណាមនុស្សឯកោ บ่าอาสไรลีโอนได้ดอยซาแต่จังจมเรียบจูนทางขยมมันตันทาดีใจทำแบบนี้สุดที่สมัยรวยจมเรียบสู้ลูกครูโกนราวีดวงโกนตัญญาเสียให้ลูกครูโกนเปิดดอกเตอร์สกปรกเพียบล้อปะปะอ๋อโกนโกนสำลันนะบ่าโกนสไรรอดชนะมอมแม่บ่าโกนใจดอกเตี้ยนะอ๋อโกนยูนสวีบ่ายูนสวีโกนมะชิงชิงบ่าโกนสกิมจิม ហើយនឹងកូនចៅដតីទៀតណាបាទអញ្ចឹងកូនចៅទាំងអស់ដែលចង់ឲ្យលោកគ្រូទូទាយនៅជោគជតារាសីជូនសូមឲ្យបងប្អូនកូនក្មួយទាំងអស់ទម្លាក់ខែឆ្នាំណាប៉ុន្តែខ្ញុំចង់ជម្រាបជូនថាបងប្អូនជួយแชร์លោកគ្រូម្នាក់មួយម្នាក់មួយសិននោះលោកគ្រូនឹងចាប់ផ្ដើមទូទាយជូនតែម្ដងបាទអរគុណណាកូនចៅសិស្សគុណទាំងអស់ជាទីគោរពកូនចៅសិស្សគុណទាំងអស់ជាទីស្រឡាញ់ណានៅក្នុងថ្ងៃនេះលោកគ្រូនឹងចាប់ផ្ដើមទូទាយតែម្ដ
ô cô lục rút đem mưa lại cồn bát ô cô nè bà ô cô nè cồn để chẳng ở lục rù mà hai chúng tu ti chún xong ở cồn thằng ó xe anh đã video mình mới sẵn hay lục rù nâng mưa chún thằng mặt đồng hay lục rù ở ạt được hiếp từ lưu cồn chạy nát để bàn xe anh đã video lục rù bà sân chỉ cồn chạy chẳng ở lục rù nâng mưa sự nghiệp tên xe môn nè bà cồn hiệp chi vôn chùm hiệp xua lục rù bát chùm hiệp xua cồn để cái đây là lực cồn thiêu vi đi chỉ ní miền bôn lục rù sọ sài nát bát ô bà con sọc sọc con thiê ri ô con nát con sọc sọc con thiê ri chùm riêp xô lục rù bát ô con sạch tui bệ anh có ô con đái con si sri có ô con đái bà con sọc thêm có ô con can mà la có lục rù ô con xuân sự chăn đá bà chùm riêp xô con hiểm mê bà có ô con đái ta ở lời này mình ăn không bánh tiệt tế lục rù ăn không bánh tu tiê chun tầm đồn nát còn ai con chai rong chăm dù đôi chùm nghiệp chẳng con trai nâng lục rù nâng mơ xa mẹp nhẹ khổng nhẹ xe một ná bà con xa ra vô tì cao hôn I always say and appear to your blessed and kind heart for all your heart ô con ná con xa ra vô tì cao hôn you are the best in my heart student yes bún tiêu chùm tiếp xúc lục rù đây khá xam phẩm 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 mà xanh xam bún bê nam yên lùi cạn lục rù khá xam phẩm phẩm nâng mà xanh xam buồn hoặc ngay đi lọ tầm mơ thế mình lọ xì tên á bà bốc lọ bò miếng càng yên miếng bần tay ọt lùi lê đi ràng xe lăng nâng khổng xam bì bòn mà phê bì bần tay bật đo chắc năm bì bòn mà phê bấy chắc năm khá hơi nâng chắc năm mà xanh cứ lọ bà xá cứ chụp chây lăng vinh hay chẳng lúc cũ chọn chuẩn bị chuẩn thá khá hơi nâng mà sáng xong ở miền cạo ọt một ná bà ca nghe ấy đã thuê của thuê tới ca nghe là đã chẳng bá còn toàn ở thuê đáy bị phụ thay lên vì mình toàn bá lên vì mình toàn là ổ hơi chồng ngay ai ca rô xí ấy bởi dạp bởi giấy khá chanh bao kì ná cô nở khá mà sáng mấy nhỉ cô nở Viken Weiss lúc rú rô cá sấy hơi đây chân nằm ở mẹ vô con chân nằm nằm lọ lục rù rạc cá mà mẹ vô con chân nằm mà xanh lọ ná bà rạc cá hay nâng một mẹ vô con chân nằm mà xanh lọ bà mà xanh có bán con có bán đây lọ ná ở miền ấy thì con ai vô con bán á con việc hình ấy cái nụ mà nhẹ việc hình viết mà nhé nhóm sông tốt của nhóm ăn chung một không ná bằng tay bởi giặt ná ở đâu vô con chân nằm thọ tế hàm lại khát ná vô ở bàn tề rốn con mà xây chỉ lọ bà màn đấy bà bán con chân nằm mà xanh hai đừng năm một mí à nó lọ nó con trái pi chấm nó ăn vô bàn á bà con ở weekend vis bà con muốn muốn quả thà lục rút nhom năm một bé nhom xe mình thấy năm một bé thì xây rồi bỏ luôn nè cứ lọ và xa lại mình hãy chập tặng pi khai cùng vậy đi tới hay là ho to tới cứ đi chụp lại hãy chụp chơi hãy bị pro tha việc riêng riêng sẽ tìm tận tay bị trong khai năng tới cứ một bé chập đam lõ hay một bé có chập đam chụp chế đá hay có mình miền ấy đại chịu và sát đại riêng sẽ xâm phạm côn trái để cả năm một bé nụ tì và to mặt tiếp khi ông tu tì chun bao côn si sri bà quật cả năm rạc ca quật nó cả một bộ hà sập buồn rạc ca quật nó cả tung một bọn buồn học sập rạc ca hà buồn lệ riêng sẽ hành tích nó côn á khai pram khai bổng mũi khai bổng khai bấy lệ sẽ phần tay chỗ đó khai bổng bốn lúc này đại ca chẳng nằm rạc ca nó cứ lệ miền ca riêng sẽ hay cứ miền tài chụp chơi miền tài phía bình chùm ra chùm bờ nó côn á bà tốt mất trong tiên ở côn trái sợi đêm rọt nạ tì rí lúc ở rạc ca hà buôn nâng thọ xam bổng mũi dàng mạch đại rạc ca nâng thọ lệ bọc cô nó kê hàm nó lệ chồng khní hà lấy cô cổ bông tà rèn sẽ đài nà cô ná bà hãy bởi chân nam khá rối cam tà rèn sẽ lặng chẳng lê cô ní bờ sân chìa miên bế ách lãng một chút cụm hà chung ban đầm bầy riêp trong vị thí đồ khai đồ chân nam bay chân nam chân bà mình bay thế ở nâng vị ọt từ mục tế vì từ khá rối vinh hời ná chẳng ọt xây lộ bà màn tê cô chân linh bọc đông cả ai cụ bộ phết thọt nâng chó thì xây dựng và tục bạc đạng tít nơi khnông khai bổng bấy bà khai bổng bấy cứ và tục bạc đạng tích tầm tái chỗ đó khai bổng bốn đôi lục của ban trình nghiệp chung chẳng cứ lọ và xá thay thả màu vinh hay ọt biển ấy đại chỉ ca rèn sẻ tế ná bà ọt biển ấy đại chỉ ca rèn sẻ tế lục nẹ đại ca đây chân nằm một mẹ và to mà tiết lục luôn nâng tu tí chung đó con trai chia và to tiết bà con khmai khmai cô
lục rú mơ chăn chút nâng mà sáng nâng chút chút nâng mà sáng lê cổ điên rèn xe hành tích đá nơi nông khai bằng vầy ní bằng tay chỗ đó khai bằng bốn phật tục phật phê hay lên ấy hay ná lê rèn xe hãy hay có lê lục bạc đại ọt miên phà nhà hạ y tế ná con trai ná bà và to mà tiết lục rú nâng tu ti chút đó con trai và to tiết bà con mặc vài nó tặng sầm lại bày to khai sai phẩm bốn mà mẹ sai buồn lên ní cứ khai phẩm bấy khai phẩm bốn sôn bởi chỗ đó khai đọc là ô bà sai là vinh nhá cô ná bà chỗ đó khai đọc cứ là ô màu vinh hay chụp chì màu vinh hay cô ná bà con à so thái quật quật thà school department mình đang quật trang su thảm bà nhá bà khi nhóm nè cứ rú quật tầm ở trên school department nâng đang quật trang su thảm bà nhá school department nó bạn đi thà thạc riêng rừng với có department hay nên school thạc sắc xa ý chẳng hay gọt mà xuống đang thà mạch đề con bơ sợi đá lục rú chơi lơ mà phay bà mùi bà ăn ẩm toán bà con bơ sợi đá lục rú chơi lơ mà phay bà mùi bê ná lên ấy hay xa lôi cả khá chông nâng luộc đầy đại ẩm lục rú chứ nam chơi lơ mà phay bà mùi lê chạp đám bạc lò màu vinh hay nà con á bà ọt miền ấy đại chỉ cả rèn xe hay có ọt miền ấy đại chỉ bánh hà đại thư ở con trai lục bạc thì chẳng chơi lớn ở miền ấy tế bà con chẳng đầy lũ ấy nâng con ai lũ tự bàn tử ná bà ọt ấy tế bằng thái chăm khai bằng bốn chăm dương chăm bắt đầu lũ để không khai bằng bấy định mình xây lõ bằng bàn tế ná con trai ná bà chẳng được cụ chẳng chỉ biệp chung tập bằng năng tế con mình đi bà con bà tốt mà tiết khiêm xong tu tia chung đó con trai đại miền chung mùa thả thị đá bà bôn chút xam bằng bốn hay nâng rôn xam pram bà bôn chút xam bằng bốn bà đây rôn xam pram khai bằng bốn xe lăng nát đọc đằng hai ông ọt rùi tê bà đọc đằng hai ông ọt rùi tê khai bằng bấy đọc đằng hai ông ọt rùi tê chốt đó khai bằng bốn là nâng miên đằng hai ông đọc làng vinh hay chẳng ọt tròn bằng tích trong khai ní sư đạch tròn lấy ná bà chốt đó khai thầm mấy đê con cháy là ọt xá lê con cháy nâng chốt chơi màu vinh hay ọt miên ấy đại chỉ cả rèn xe xâm rạp con cháy tê bà con đà vi khím xong tôi lục rú chất nam rô ca nâng thó khai ní giang mạch đài rô ca nâng thó xâm rạp khai bằng bầy cứ ấp ấy tế miền liếp trong khái đàn khái riêng tầng tài rô ca nâng thó lê chóng ná chân cái hào lạc chóng khám ai cái hào bông bằng quần lê ní mần sơ lõ lê ní mần sơ chụp chê ấy bảo màn tế bằng tay lục rú chọn chùm hiệp chôn thá lục nè ai rù nơi tới hay bằng tay rộng xì tầy nát bằng tay quản tử lý nếu bị riêng trong tình xây mông bà con chăm khá xe hai khá xam phẩm phẩm chăm khá xam phẩm phẩm chắc nằm nên miền cụ cho đàn chiếm liệp chân con thử bình chặt và giải tích cách ca nghe lụ đồ rộng xí rưu mối cầu ca nghe ếp xe tiết nu và giặt nát bờ mân và giặt tế lụ nẹ để ca chăm khá lắng trời chẳng bao kỳ hài nát chân xông ở miền ca bởi giải bởi giặt bằng tích tầy bà xong bà to tiết con sợ con thìa vi sai một mi xam mùi một mi ở dụng xam bay hơi bà một mi xam bay cứ lên lõ ọt miền ấy tế ná cứ bà xà lõ ná bà ọt miền ấy tế con xoay niếm còn bàn xua thật lực rú chân nằm vớt nâng một mẹ chú khí ách phải khí vinh đại rực tế một mẹ nâng vớt bà cú xoa mây phẹt dĩa bầm toàn đập mẹ đại lên ghẹt khí tế à nâng ách trời rực khí vinh ná bà xân chụp đập mẹ đại lên ghẹt khí hai à nâng mình ai trời khi vinh bản tế nó không chẳng đấy bà và tốt mà tiết có thà nà ra lúc rút nhóm chân nam chân lơ xam của mối rộng lôi ở xa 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 chân lơ mến xam của mối tế chân lơ ở dụng xam sắp phẩm bấy chân nằm chân lơ xam sắp phẩm bấy chân nằm lê trong khai ní lê miền liếp lê miền chế nó còn ai ở rốc xì ấy xa lắm ở đây tê lê lúc nẹ cả chân nằm chân lơ cứ lê bà ước mà hãy cơ rối vì bật bà màn chắc nắm á, con cháy nó hả lời ní cứ lê chạp đàm lõ, lê chạp đàm chụp chê màu vinh hài bà và tô mà tiết con dù xà rêm, lúc rú thọ à dù sai sắp rằm bay, bà bôn con sai sắp cút bà thọ hay nâng con lê, nâng lê lõ nát bà bàn tay riêng tăng tay tích lê bay chạy nằm trong cỏi chẳng bị chạy nằm bì bôn mà phê bì tới thọ nâng con lê chạp đàm lõ, lê chạp đàm chụp chê màu vinh hài ở miền ấy đài chỉ ca rèn xe hay ở miền ấy đại chỉ cả rụng kháng xâm rạp đo lục nẹ tì bà chung bơ ai chụp cháy chung bơ ai rít chùm ràng và tốt bà tiết con chia phò lên chùm điệp xuống được rù thoa hai nâng bắt đầy cho dọc con chân nam na lọ
thoát hay nừng chó thoát hay nừng chó mà xanh bà mà xanh màu mì là o nát vì chắc làm nừng nát thoát nừng chó mà xanh màu mì giờ ta nát mà ham rốn ham ham thoát ở giờ thì bà tăng quyết kết lúc rút nhóm chắc làm thoát ai dụ học sập cút bắt đây lời học sập bì ta về nát tự nhóm phật túc sập bài chất riêng những kê lục rú thoát những lưu nó nhóm chuẩn bị tam thoáng tới lên đi và than lên tầng nó nơi rạ rồi ul khá ở chắc năm pi bọn mà phê bày mà chắc năm tiền chỗ đó chắc năm pi bọn mà phê bút lên thu xá lên lên miền phành hạ ấy hay ná chắc năm thoát hay những chắc lưu nó lên bật màu hiện cái hai thả mà sầm nóm đáy ná chẳng hiện một bạc đáy bằng tay mình ấy tới lên đi vì từ mục đời rồi luôn vì từ mục đời là ở ở miền ấy đại chỉ cả ác à khán hay có ở miền ấy đại chỉ cả pay prui sản phẩm lục nét đại cả nơi chăn nắm thọ hay nâng chăn nắm chơi thì chun bao ai còn vui kết bàn đi bàn chơi hình hình sọc sờ bãi sầm nàng là ở bà và to mà tiết còn ác đá quả thạc quả chăn nắm vô phải dụng xàm với hẹn ấy bàn chăn nắm đi tăng tài lên cái trời tật tăng hay buộc buộc vơm nó bị trong mà rồi phía rồi được không chẳng bị bón một phẩy bì vì thưa ấy có thưa ọt châu chết thưa ấy có ọt bàn và xá thưa ấy có ọt bàn xong và cọp đáy cứ thưa ấy chết tật đặt tới khói đặt tới khói hai miền cà khát bằng tiền xâm rạp lục nẹ để cái nơi chẳng nắm vừa bạc hơi và to mà tiết lục rưu tu ti chú đoàn côn ở rất đà vị cá rạc ca sai bì cho sai mùi chẳng nắm rạc ca nâng chó lên ở đây được của bạn chuẩn bị chẳng tháng phẹm bùn bùn bẩn vẫy tầng tầng khằng bùn đập đập môi đập bí lên ấy hời nhá chập đam chụp chế chập đam đi chầm rán chập đam thưa ấy có bán đôi bùn bóng phong bạch nà đá ập miền ấy đại chỉ cả rèn xé hay có mình miền ấy đại chỉ pa nhà hát đại thưa ở dương rồi ạ rồi uôn chu chật ấy như thế cứ xa nà bà và to mắt tiết lục ru tu ti chu đón côn trái đại tùm lẹ hai chân mà bằng to chui xe phong nát bà lúc rú khi nhóm ở ca xam cút hay nâng bắt đầy bọc nhóm lúc năm cho ai dụng xài mùi rạc ca nâng cho nâng lê yến chú khuyên tình á rạc ca nâng cho nâng lê yến sân trời khuyên bảo màn tới lê chú khuyên bằng tay bệnh dây vì chương lê ní đau khai bùm bùm bấy tầm trong khai bùm bấy thủ đo khai bùm bốn có căn tật thủ chẳng lê ọt miền bành hà tế lê ọt miền ấy tế lúc mẹ ai đi nát ai là o hay trăng trai rốc xì và to tiết rồi xây dựng lại hay dùng rốc xì tiết anh đang việc căn từ là o dựng căn từ riêng chấm ran và to mà tiết nè lụa sải chương bà trai tu lụa sải chương một men nâng vơ một men nâng vơ là o mơ là o mơ phần mình là o xì nhá là o mơ phần tai mình là o xì thưa ai riêng tăng tái thưa ai riêng chấm bài chật tít mình xây là o và xa ai bảo màn thế lụa nè đại ca đây nằm vơ nâng chấn ập biên vô nâng ở một mẹ mình đi nát chẳng thuê ập mất thuê ấy vì cha này bàn mềm tên nó bị giảm chẳng bảo kỳ bị xây đằng cao bên lúc rút thoát nâng một mẹ rốc xì mình xót hay mình xây trời khỉ này thoát nâng một mẹ thoát cư bà cài lũ bà cài rồi rướng một mẹ các bà rừng thoát nâng một mẹ cư bà sân chìa tùm lẹ cháu mà chú khỉ này ở nâng miền bằng tay mà nơi thì chú khỉ này nơi tay bộ ba về tận đi anh chăng anh đang cào tỏ tiền anh chăng ọt mất cùng ao chuột kia nhé bà sân chỉ chuột kia anh đang cầm từ từ sọc ấy hay bà mình chuột thế anh đang ọt ấy thì và to mắt tiếc khi ông xong tôi tiên chuột con trai để miền chuột thả rương mẹ cả rá và thả bắt đây mầm mé và con rồng mầm mé đang rồng đấy lấy cái đại đôi kia nè lương đôi kia ba chai hai phần tay tôi bây chia chẳng á khu mà hai chung trong chuẩn bị chuột thả lục nẹt đại ca chín năm mầm mé nên chín năm rồng nó cứ vì là o phần tay bị chia tít lên nâng nát mi đôi khi thiệt mi hết chẳng thua ấy có việc từ tam nâng tới phần tay chỉ vật từ na cốt tới việc đi chầm rá này có việc chụp chạy đáy ở miền ấy đại chỉ cả hàng xe hay có ở miền ấy đại chỉ cả thua ở dưới lục bạn về thần địa ấy nội tỷ bạn và to mà tiết lục ru ti tiền hãy chun đào cồn chạy pro sấy chụp mùa thả chẳng đà một mé mạch đáy ở đây chun một mé chun nước ở xây thở khi mà tế trong khai ní mình cái hai tháng mình symmetry kia lôi cạ còm sợi sỏ lại bà trong khai đấy
chẳng cùng al và khóm hay có cùng al thưa ấy sầm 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 mắt cùng bỏng bào là con trai nát bà bệnh chẳng tế việc can tay mình lọ tì con văn chia lục rú chút sam phẩm bảy chút sam bốn hai con sai sập con chút con chút con chút làm vì bọn mà thầy vì mình lọ và màn tê bằng tay bởi chỗ đó khai đọc mũi con chút là nâng lọ nó ở đây tế ở miền bành hạ ấy tế con sập khém của thằng lục rú con chân nằm vô ở dụ xa mũi bất đầy quạt chân nằm cho đằng cho tông là tế bằng tầm vô đằng cho nâng lên sợi trái khuyên bằng màn tê lệ riêng và cái khuyên lệ riêng rò rương khuyên á chẳng ọt một tích thư ca ấy môn nâng sử mẹ chật vừa ấy mũi bị cha là ná ở bàn mọt chọt bởi mân bị cha là ná ở bàn mọt chọt tết nâng thả chẳng bảo kê hay lệ nâng thử chẳng bảo kê nữa chẳng phải giá phải giấy nó cũng tục chật mê cũng tục chật cái nó cũng chẳng á trời miên ca bởi giá anh bởi giá bằng tích tờ bà và tốt mắt tiết xạ mô lì ca đấy quân ở dụng một hay phẩm buồn ở chân năm chó chồng này ai bỏ bốn nút chân năm rổ ca ở dụ xàm sập chẳng thả tá bỏ bay khí nhất rơi khí đại tế xua thả bay khí nhất nước ban là phát đất mê đây ấy hào được này bờ mình toàn phát đất tế ở nước miền sẵn không vô chụp chung khí nhiều mình phần tay bờ phơi cho bạp chô bò phơi cho bạp hay là ai chụp khí nhiều mình bán hết á mà chẳng còn trái để chọn chụp khí chọn lên khí ấy nè bằng chật toàn tạch này sẽ lo hỏi lại khí tế cứ cùng ai lên khí nhiều ná cùng ai lên khí nhiều sọ lên nhạy khăn khí nhiều tới sân tới cùng ai phát đất mê đây lên đẹp khí nhiều ca na tại phát đất mê đây lên đẹp khí hay cứ ít bị sao phẹt cả vì ara hàng hài, nè, sáng mà sáng bật thôi bài kia hai con trai nè bà, chân bật to bật tiếc trong sông tu tì chun đó con trai bật to tiếc nè con ở bệnh make up, lúc rút ở đây rong bật bồn chơi, rong hai nằng chơi trong chủ nghiệp chun ta, rong hai nằng chơi, rong hai nằng chơi lên đi tăng được sai có đặt nghề chở nè, phần tái sờ lạnh kia của ba em là hám chua kia của nhật. Cao sĩ ở những trọng đại ông miền lùi miền cạn màu về nháy của thà lệ đi vì muốn mà riêng bật ở lời đi ba màu về nháy ná ở đây tê chẳng đi chùm ra hay có rốc xì miền bán hay có thể chạy từ chung sọc đồng rung mà đi màu về đáy ở miền ấy đây chỉ cả riêng xe hay có ở miền ấy đây chỉ cả pay rùi xâm rạp ở lúc mẹ mình tê bà và tốt mà tiết con phục đôi khái con mai đôi ngay chùm riêng xuống lúc group ở đây chút nâng rộng bà chút xàm vốn rộng xàm phắm đây bộ phôn này ở miền ấy tế bằng tác khoản là trong khai phòng váy xe lối đang khai bốn miền lối màu vinh hải ở ấy tế ná chẳng ở miền bằng hà tế hay có ở con cháu miền cà phê bùi rương ấy đấy ở một tỉnh tớ vậy viên đang lọ và xa vậy viên đang chụp chơi màu vinh hải ná con cháu ná bà bắt tộp cho sạch ở đấy chút xem chút mà phê bớt tâm tớ ở đây xa môi cho làm vợ chút nằm vợ này tăng đẹo mà xây ra trong chẳng ngày hỏi gì bị chua kia bật nghĩa cháy con này chẳng ọt thầm một tình tên nó cũng ở chùa kia cũng ở bậc cái kia ấy nhé bà con ly sụp phi lúc rút chui mơ lại khuyên phóng bộ phôn chân mà sáng vào đây chẳng hạn một mẹ thà ru nơi chỉ mùi kia bàn tề mà sáng nhưng mà mẹ ai ru nơi chỉ mùi kia bàn còn ở miền ấy đại triệt thà trong trang ấy thế bằng tay mà sáng nhưng mà sáng các bà rừng mà mẹ của các bà rừng bà rừng là những trai hại thầm mò đằng thầm mò tất cả kia thấy chân đạt lương đó chẳng ọt thầm một tình tên đó và sân chỉ biên ca chú khía và cái khía anh tịnh tui ấy ảnh có một ấy đấy dương có ọt mất dương có chia diêm ở xung rộp xung rộp thì vinh tư ở phía lên ấy hải ná bà tốt mà tiết cô là so xiếm lục rú mà mi sai buôn vô sai pi mà mi sai pra mây vô sai bay mà mi nâng vốc đi hiện tật tân răng rụp tịnh ná ọt sơ lọ vào màn ấy ọt sơ rồi luôn vào màn thế hay có ọt xây chụp chây và màn đài cứ tư đời rồi luôn chẳng tên á ọt miền ấy đại chìa kê hai thà mình xây và xa tùm muốn tới gì ở trong tùm muốn tên á bà chẳng phải dạy anh tích tên á bà con chăn single chẳng nằm khao khai phùm bốn mình đã chẳng khao khai bốn lê yên lọ của xong nó ở đây thì bằng mà khai bấy xóa hai con ai nát tăng tay tính nát bà miền bánh hà bị lệch miền bánh hà bị cát mình xây chìa lọ ấy bảo màn tê này không chật nụ côn hình chẳng đi mà mẹ sai buôn lục rưu miền liệp hình hình nhỏ cho nam mà mẹ trong khai miền liệp đám khai của miền liệp đại tình tâm nâng liệp tình tâm nâng cháy nâng miền sợ trời mọi chuyện đi mà chùm luôn bà chẳng ở tập tạm nâng ta nó không cháy nát bà cùng bà rõm hay có cùng thầy đại côn Olivia ai lục rưu bắt đây côn mà mẹ côn rung nhàng mạch đáy mà mẹ nâng rung lên ở đây tới phần hiện hiện bà tiền bà tư khuyên tì hết bằng tay chuyên bộ phép là ổ bà xa ở đây tế bà con mạng bị cháy lúc rút ở đây chăm cho nâng bộ bốn chăm khàn ơi tăng tỷ dài ná
bà tăng tị hai thổm tị ta đó cho năm khối thu là hai với nhé ná lên trong bay chật đây soi là bay khai tiền tên chẳng biến ấy nhằm nông sân biến ấy xin nông sân tử bị ở biến ấy bành hạ ý tên là con trai nát bà và tốt mà tiết lục rù nâng tù tiê chun đó là xây móng gọi tha lục rù chút chút hai nâng chút đôi kìa chút nâng chút à nâng biển mình xây lõ khai bấy ọc đôi thế chút nâng chút đó bà sẽ lối nó thử ở chỗ cháy đây chụp tình nạ bảo phía chụp tình nạ kết mình lo chụp tình nạ mình bắt đầu lọc lại ở dưỡng đó bà tốt mà tiếp khiêm xong tu tiên chôn con trai và tốt tiết chung mua tha chia phò lên thọ mà phê buôn cho mà phê phẩm buôn bà thọ nâng cho lên ọt miên ấy tế lên ọt trong tế hai cổ lên ọt miên chư ấy đấy bà bàn tay viên mình xấu kịch hạ mình xấu miền mình sang miền ấy sang miền lôi thằng chó nó còn lấy đi mình sang miền lôi của màng tí ập trom tịt tới tịt tiệt tới miền lôi miền cạn màu vinh hay nát thọ nừng chó mình ly kia chuẩn bị xuống lục rùa chuẩn bị xuống con bị xuống nốt sợi văn propon rô ca ở đây mà sáng cho con chín năm nà rô ca nâng mà sang rô ca nâng mà sang rô ca nâng mà sang rô ca mà sang cho con chăm rô nè rô ca nâng mà sang cho con chăm rô nè bà rô ca nâng mà sang cho con chăm rô con sợi bảy Giêsu Cừ bà úc con sợi bảy Giêsu Cừ mà su lục rùa đã lời rùa tì chú này mùi cho nát bà lục rùa ở đây chăm chú và con cho ta lên cái ban chú cái vinh tế bà lên cái nó rất mê đai hành này bẩm con có đập thế là nâng chụp cái bản trời đời khi với nhé hãy tập đất mẹ đáy hãy chọc này bà ấm ai chia với những bà này để đi nát chuẩn bị thoáng con xây ra Giê-xu bà mạng mê xà mà mi sai pram con hà phi ta dạng mấy đây là rút nằm nâng sau lối tiếp mà mi nâng con mà mi nâng con mà mi nâng con nằm nâng cô nà ở xó lê áo giật thà rùi khu vân tơ cùng chọn chùm đành nằm đi ở xó tế áo giật rùi khu vân tơ cùng chọn chùm đành nhé bà ập sao thế rồi khuôn công trong trận đánh ao tại ban mà cướp tới ban này nát bà cùng ăn kết hay có cùng ăn thứ ấy lực những đại nãy cô nát bà chẳng ở ấy tế chun pơ ở sầm nàng ó chun pơ ở chục trì bà và to bát tiết lục cũ nâng chặt bà tu tia chun tiết bà con trai và to tiết bà con trai và to tiết con trai đài bà đại trang ở lục rùa tu tí xe vì tàu ở mẹ mùi sân tới lục rùa nâng tu tí chùn ná bóng bóng ná bà bà tô mà tiết con trai ná bà đà lên con mày đá con lòng con ở đây thì con lòng con ở đây thì giật bồn ná giật bồn ná lục rùa đây con hà phí và bồn thoát lọ con lần thoát lệ lò ta cố nằm miền ấy thế con lần thoát lệ lò lệ ở miền ấy đại chia mình lò tới lệ lò bà con lần thoát lệ lò lệ bà xà ở ấy thế bà lệ rồi luôn á con ở rót thiệp bắt đầm bong chuẩn bị xuống được ru của con rong nâng bắt đây chút nâng rong khai bằng bảy hiện tăng tịnh hai bà chút nâng rong khai bằng bảy hiện tăng tịnh á bà chỗ đó khai bằng bốn nâng thủ khai bằng bốn thủ nè bà khai bằng bốn thủ chẳng khai bằng bấy nâng tầng tái cho đó khai bằng bốn lệ thủ lệ lũ lệ trục chảy bà hơi và tốt mà tiết là cú trong chuẩn nghiệp chú đó là con trai sơ con đài đài ở trong tu tiên to tiết đó nè bà tùm lẹ khai tùm lẹ chân nam máu bà tùm lẹ khai tùm lẹ chân nam máu con á bà lục rù nâng tu tia chún xung con tờ lẹ khai tờ lẹ chân nam máu bà lục rù bà đây thóc bà bôn vớt rô xì mạch đá thóc nâng vớt rô xì tăng tay chùm bay chân tích xây lọ xây chụp chảy tới lọ mớt bàn tay mà lọ xì nát ọt tròn tiết miền ấy xì nông sân miền ấy thua nâng sân nát bà chỗ đó cho nam cái lệ lõ lệ chụp chơi mà mình hai miền chú chụp điệp xuống ở đây cho một phần chút bài kia bài cho nam hai bài kia bài cho nam hai cho chú chụp kia vĩnh phần tạo là bên đáy tê
cho nâng chút bay khía bay chnam hay cho chút bay khía bay chnam lên nâng ở đây chút bà nê thời tạo bay hai câu nát và sân chỉ mau chút với cậu công gió đại rồi nâng viên nâng bay từ bình tiết đó nát bà viên nâng bay từ bình tiết viên mến ban chút là hô đó nâng cũng chảy và ban chút là hô nước nhông mà chất là cõi nhông ao chút các bạn đã lên vì mình vì chút mới bị bay bình chắc công gió khi mà đoan chỉ bị đoan hay bay khi là đáy khóa kì bà xa lô cha kiệt lúc rù mà mi xam bay rong xam pram một mi nâng rong lên ở đây thế lên lo và xa lên nâng tầm tay ọt một tí á rong mà được chặt cái đáy một mi mà được chặt cái đáy được kìa chẳng cắt đáy nâng cái đáy là nâng được khao chẳng ở miền cao ọt một tí hay có ở miền cao rồi dạy bởi dạy tầy nát rong hay nâng màu mi bởi dạy tí nát và tốt mà tiết khi nhóm sống mơ chung đo con đi chung mục quả đặc nhóm khai hỏi lùi lúc rú chui xe hai chui rộng rú chăm cho mình mà nằm chó thì xây ra bỏ cố niệm tăng tài tí khai bằng vấy bằng tay bỏ phót cho đo khai bằng bốn chăm chó lên ấy chăm chó lên ấy hãy chốt đo khai bằng bốn chăm chó lên miền bảnh hạ ấy nhé bà chăm cho lọ và sáng chăm cho chụp chạy ở miền ấy thì chẳng ở miền ấy để thử và dạng ở miền ấy để thử thay thế bàn tay thơ mách thổ mọi phút khai bốn nâng sân tới mà mình phút thế là nâng lịch tấn á bàn tay bỏ phút là nâng viên lọ vì chụp chạy màu hình hài nát bà tốt mà tiết nhầm mơ chung đo con xong hoa xong nàng chùm hiếp xuống lúc mà xanh và phê chiên pro sợi ra động bầy mà xanh nâng rạc ca bà xanh rạc ca mà xanh nhảy giúp mà phê bấy rồi ca ayu đọc bầy mà xanh nhân là ca ở đây thế bàn tay bà xanh chìa rùm rù chìa mùi khía chìa bà đây chìa bà bốn là nâng tổ ọt mốt á bà bàm ọt mốt tế là nâng nơi khía bà ọt chọc bàn côn mùi tế nơi khía bàn chọc là hốt đọc bàn côn mùi tế ná bà nhìn chọn chìa biếp chung chăng ná chăng thử ấy thử miên ca ọt mốt tí tới miên thử ấy có thử tại ọt mốt bàm ọt mốt tế là nâng bà bà tăng tài tí ná bà nhung ban chuẩn bị chun chắn cũng trái ớt một tịt tẩy bà mình ớt một tẻ nâng viêm mình phải xài thì nè bà to mắt tiết cũng mơ chun đó con trai và to tiết bà con trai và to tiết con kali chút thì cho mà phê muốn đừng cho sai mỗi mạch đài cho sai muốn cho mà phê mỗi bon kia mà chua bon kia mà chúa chẳng lệ nâng lực cũ trong chuẩn bị chun thá vì ớt ấy thế hay có vì ớt ấy đã quan tài lấy nâng việc cổng phong tại miền cà rèn xe hay xe nó xe ấy bà xe nó xe ấy vì xe lùi xe nó cứ xe lùi tại một đòn á bà chỉ biết chun món thật xe nó xe ấy cứ xe lùi chẳng lúc nẹt bà sân chỉ xe lùi hai cứ hiện của bạn tính hai phần tái vì mình xe là hôn tới lên nâng ở miền cà cái hai tháng ập một tí tới ở vầy viên nâng lò màu vinh hay ập một tí tới ở vầy viên nâng chụp chây màu vinh hay bà chẳng xong ở miền cao ọt mốt hay có xong ở miền cao rồi dạy rồi dạy thì tới vì bố lên những lực hủ đôi chủ nghiệp chung chẳng thay vì ở đây tế bàn tay to tại côn ọt mốt bà mình ọt mốt tế ở những tầng ơi bà cho nâng cho đôi khía nó lên khó đôi khía lên cả đôi khía hay lên mình chạy khó của mình đứng ná đây mình chạy khó hay là nâng cứ mình xây lõ của mà tê bà cũng dùng khóa chá mình đưa đàm chạy khó nâng á bà khó không ấy thì bàn tay bà mình chạy khó nâng là nâng vì tăng tay thì nhá bà và to mà tiếp nhau mình tu tia chun tiết con trái bà và to mà tiết con sren chăn đà ra lục rù chăn một bé chăn su lục rù thá nhóm nâng lục tia đại đại tỷ chăn một bé và sân chỉ lục tia nâng miên sừng khâm lục ấy của chăn nam dương ai chênh là bao chênh tro ban nó ở đây tỷ chăn một bé nè bà chăn một bé cứ ở đây tế và sân chỉ chọn lục nâng ai đủ bàn nè bởi chẳng lúc ai đụng bán ở miền ấy thì lụt tử nát hay bởi lụt mình đặt tế ở nâng trong bà rau cừu ở chùi hay bởi lụt tất đặt ở nâng cùng án còn tất tục phê mặc hài hay bởi lụt bán tế ở nâng thử tại rau chủng nuôi vậy rau chủng nuôi như rau pina cứ rau cừu mà hạ chung thân tới ở chùi chẳng tử phù lục khủ hướng bốc đầy thịt tiệt sầm bay nó cứ chùi kê bàn tràn nát chùi kê bàn tràn chẳng xong ai con trai thằng ăn nâng ở bởi chẳng cái hai tha lụt tiệt lụt ấy nâng ở nâng trời tái lụa sân tới bàn tay với lụa lát ở nâng thử rộng chùm nuôi nát bà tờ rộng chùm nuôi vậy con thi xong nông lục rù không bắn ở bờ phòng
bà mưa mình cắt bà mẹ ta mùi phòng nó cô nói cũng khăn ấy nát khi chả nát bà khi chả nát cô nở kim sọc này lục rú ở một mi sam bay hay lơ sam phòng bấy ca na sọ lùi một mi sam bay lơ sam phòng bay một mi nâng chơi ăn ấy tế cồn một mi nâng chơi ăn ấy tế cứ việc mà sọ phliem phliem bà nấy bị sọ bà đá thứ hai cồn vật tân a sầm bố và thạc hà nâng chơi vô cồn sam phò bàn đài được tế lục rú khá lần chơi sang thò dọc bàn nó ở miền trong ấy tế con trai ở dọc bàn ở đây thì bà con xây ôn nuôi văn thấy là ca nâng vớt mạch đáy là ca nâng vớt đừng là ốc lưới dây khai em vậy đúng không chỗ đó khai em vô là nâng miền lưới lại rạ màu với nhầy bởi nơi không khai em vậy à nâng lệnh ọt đó nó con á bà chia em hòa lên thò hay nâng cho rương rộng xí dạng mạch đáy lục rú bò để non sầm náng không trang bì bò mà phải bấy cư ẩm vậy thò nâng chó khai em bấm bấy, ấp sờ lưới, chỗ đào khai bấm cuốn là nâng miền lôi màu vậy nhá, chụp chê màu vậy nhá, hiền màu vậy nhá, thơ ấy có xong và có thơ ấy có thị trường ra đây cũng chẳng đó, ấp biên ấy để thà hàng xe tì, và tọt mà tiết đà ra lớp, một mi nâng vớ khai một rosi mạch đài, một mi nâng vớ khai một rosi miền, ở đây thế, còn tả lớp ấp biên tên á, hay không chạm nâng có ở khơi miền đấy, tỏ cho nằm khói bàn lọ, hay con chăn đi công phép là cho nó chơi bay khi chụp nêu bên đây thì cho nó chơi lên đi hiện trong ọt sẵn không thả chụp tê bà ọt sẵn không thả chụp tê bằng tay tới 8 phần nào ở sân thân á bà con bó lửa rướn rà ca ha buồn có là ha bi rà ca nâng có là rô ca nâng có là rô ca nâng có là ọt miên đầy tê rà ca nâng có là ca rô xí cư viên tư thỏ đá bà vì mà viên lôi chỗ chở tê bằng tay của vi à cái hai thà rùa bàn này ở đây thì ăn ngọt thì nhé bà và to mà tiết côn tiết bà nhầm tu tiên chốn côn nuôn chia lúc rùa thọ ha cũng vậy thọ na ha cũng vậy thọ hốc sấp bà mà sanh ha cũng vậy giang mạch đại thọ nâng mà sanh chụp chị ta thì xây côn trái cứ mình ấy thế là o hay xong và co hay cứ chụp chị hay nhé bà ở đây thì nhé bà ở đây thì thọ hay nâng mà sanh ọt miến bằng nhà hai tế bà chẳng con trai tập ổn á khai năm ấy nâng ọt miến bằng nhà hai tế thì xây là bằng lúc này nó cứ lại cho ấy nâng viên thò mặt đá bằng tay tôi bây chìa dàng ná có viên lò và xa đáy viên bằng thua ở dưới nâng viên khôi khát viên ấy nụ tế chẳng là khu chung bơ ná hay lúc này đài chua bật tè từ nâng bằng nhà hai mai chụm nguồn đôi chìa cả lúc đồ ọt đá cả rộng xì ẩm miên, chạy tầm miên ổng xạ, chạy tầm miên bánh hà cát lăng. Hay có bà miên ấy xem xì nâng cư cả lục đố, cả rộng xì, bà cả lục đố, cả rộng xì ẩm miên môi, ẩm miên phiêu, ẩm miên ẩm tệ thị chốn. Chùa tệ ẩm đát, lục đố bằng đát tới thơ cá cho vài nghe màn sơ ẩm đất, màn sơ sở lãnh ấy. Lục nè à chiêu dọn, lục rù dọn tự pra bán á, bà à chiêu dọn dọn tự pra bán. Cứ Yuan Sarika Lân Tháo hay nên Yuan Maha Liếp và Yuan Sarika Lân Tháo thì cứ lúc này dọc tập ra tới miền Liếp, miền Chế Yuan Sarika Lân Tháo nó miền kê ẩn đất, miền kê sở lánh kê bình chất, miền môi, miền ả tệ thị trôn trán và chừng này Yuan Maha Liếp cứ bàn lùi chẳng Yuan đi phụ cái xạ sức nát xâm ra bông bông con mùi tặng ớt đài lì dùng chưa chết lừa ạ bấy chủng nữa lừa ạ rụp bấy hồi là bò lụ ọt đánh bạc hàng lụ đồ rộng xí sạp hiu sạp bình lứ nâng bóng phốn chiêu yuan lục rù yu tờ bà bác cứ bán đôi bầm nồng hay bà chẳng bán yuan đi tờ thư mách chạp chô không phê tới con sơ con kem xa lào vậy chẳng yuan đồ sạc sức yuan đồ bộ cái đi lục nẹ yu tờ bà tới bà cọp chì miền liếp lục nẹ yu tờ bà tới bà cọp chì miền cháy sốc chùm bán hình lụ đồ ọt đánh rộng xí ọt miến bà thưa ấy ở chụp cháy tại thưa ca rô lôi bán anh bán cứ bà dọn xa ca lần tháo lần dọn mà hà liệp lúc ca nghe lúc đồ rộng xì mà có bà chì mà cảm xem xế rồi bỏ con trai sạc cún cứ nâng miền liếp xâm náng hay có hên hay có chụp cháy màu bình đại nát liếp xâm náng hên hay có chụp cháy màu bình đại ọt ấy tế nát con trai nát xâm rạp lúc nẹ đầy miền bánh hà lúc đồ ọt đạch miền bánh hà rèn xe ấy nút lúc nẹ ai bà dọn xa sức rồi bỏ lúc rù mà hai chúng dọc từ bà bàn nút lúc nẹ nâng chụp cháy nút lúc nẹ nâng rộng xì miền bán hãy có hình hình màu bình đại nát dọn xa cả lần tháo dọn mà hà liệp cứ chỉ dọn xa sức
cứ chỉ doán đáy thừa dừng một đồ đắt rô xì miền bán hàng ấy ấy nâng anh chị và cam xem xí nó căn tập ó căn tài chùm ra anh chị bị xét nút bóng hôn lụt đồ nát tạm tìm xá bóng hôn lụt đồ tạm cả lại anh chị và cam xem xí nè lụt đầy lô nè lụt online nè lụt ấy ấy tập ó nâng chân và sân chia trong bàn doán đi dọc từ pra hay có đọc bay ở rô xì miền bán nâng cứ xong áo bong bong cũng mới chạm chỗ phết nát đầm bầy tiện tông bài chuẩn đi vật chế xạ sân nát lụt đồ rộng xí lụt đạch nát và có bà chì và cam rèn xe hãy nâng ảnh dục tập bảo bán cư lụt đạch đôi bộ ngón bong vật thân à bẹp quan chủ mùi nâng rương rai bà đây xây cu sẽ có đài mần xây trời khí nế đài mần xa lãnh khí nế đài mần lọc lỡ ơn chủ mùi khí nế đài là bí ba anh dì à nháy luôn đây mần cho xâm rộng mùi khí nế lúc này ai pra kỳ mùi cơmuôn sắc sắc rồi bao lục ru mà hai chúng đại xong tranh pi cái hai thà bật tiêu snai chúng luôn mà rồi cũng vậy mốc và bật tiêu snai mà rồi cũng vậy mốc bột rúm chữ muối nắng môn là công kia thà hay nâng cầm muốn snai đấy lục nhạc đại miên tăng hà đây bộ phun mình sợi trời khía đây miên sợi bộ phun miên xây bay chuyền chẳng chọn chụp chung khía với chọn trời rồi khía với cứ bong bóng ai chiều cầm muốn đi dọc từ pra hay sầm rạp lục nẹt đầy lục đồ rộng xì xên xên cứ lục nẹt à nát à pra nớ cầm muốn này xạ sức rồi bỏ lục ru mà chồng bán nát lục nẹt chồng bán lục nẹt ở chiều bán tiện tông chồng không hề tới lục nẹt nâng miên cái thả trời rơi khi vĩnh hay có rộng xì miên bán mà ồ mà vĩnh nát chẳng cầm muốn này đi lục nẹt à dọc từ liệp bàn á một liệp xôm ở từ thang buông xuống không chất xôm ở ba đồng bay lục rùm hai chung chùi chẳng lục nè ai dọc mà liệp bay mất liệp nâng chào ông sao đám hay chào ông chú về mất lừa khẩu chương sọ sao đám chú về chẳng lục nè liệp tới lục nè nâng biên liệp biên chế đây và bốn cụ sẽ có ấy kia trời rơi khi vĩnh hay có miền phía bà em là hai em luộc đồ ấy có đá từ nào thôi làm nào từ ti chất ti ngay ấy có bán xong và có của bán thì chúng bán hình hình á chẳng cầm muốn xạ sức đi lúc này ai cha châu không phê cái bỏ lục rú bán hay có nhiều chiều nhiều từ pra tới nát lúc này nâng bạc sài bàn được cục của xạ mà khó nên lúc này ai bảo bàn mà chẳng làm nắp vì vui dưới bạc bài cho đá đấy nhưng bảo bàn tịnh tịnh chẳng tẩy nát mà dẫn ông bố nát đầy miền bàn nhà đường luộc đồ gặp nát rốc xì ọc bán tăng tay không chỉ vất tăng tay không một lọc bò càng nghe ấy nâng cứ xông ai lục nè pra cầm muốn xài đó xạ sức bỏ cừu mà hà chung tới cứ nâng bàn xong có đôi bẩm nóng bóng bật này hay ná ọt ấy thế hay có đi chùm ra tầm mục bà bà tốt mà tiết nhầm tu tiên bà to tiết ná mà nhìn nhầm chồng ở chùm biếm chung chìa thạ bà giáo xa mẹp con cháy bà nhóm mặt miên phê lên không ca chắc lao xâm nua không in bọc đấy hay nhóm con thì dây chia rùm thì dây chia sở rộp tới sở mẹp ở bóng bóng bán đăng bán lưu tặng ở cùng xua thay dõi bán đồng bây ấy cầm muốn bán đồng bây ấy tiết ná bà chắc nhóm xong và to tiết con bán đà phong cu rôn mà phây bì lục rù rôn ạ mà phây bì tới rôn mà phây bay hai ná chứ nam rôn mà phây bay thì xây ở đây tới lộ và xa chụp cháy chụp này ai con ca sập hoàn cho xài mũi vợt xài bay dạng nạc đáy cho nó vợt lên tăng tay lên chụp bay chất lệ rộng xì ở miền lệ ở chụp cháy tới chạm đi chân ọt thuộm tới chỗ đó chân nằm cưới cư lọ và xa hài ná bà bà hạt tất cha cháy lục rút ở đây cho xài mũi và bốn chút xàm phẩm buôn cho nằm chút này lên nhé khám mọt đặc nề trởn tí chân ọt ọt một tới ọt ấy tế nâng đi chùm ra nâng chục chê xâm an chút xàm phẩm buôn chân nằm na lục đầy đáy bàm tè nâng kê chân nằm chút chân nằm nít tắng nâng côn á bà chân bà sân chơi côn trong lục tế hạt nâng côn lục sân lục đấy lục sân tới hay bà lục bằng đá tè nâng tiện tâu lục rú miên vị thi sát nâng không cái chui đó con và thành tiết nó ở con lụt đách ở con rộng xì miền bát ở con chụp chơi và thành tiền con chẳng thá lục rút ở đây mà sang nhà dụ sang buôn bộ bốn sang của mỗi bài kia ớt lục rù sang của mỗi nó sẽ kê tới sang thoát mà sang những thoát mà sang những thoát lên đi và sân chỉ tôn ế ria bọn tích ở nâng ọt bài thế hay bà mất bằng tôn ế ria bọt đến nơi đau khá ai hướng khuôn là nâng thở tập bài vậy con chẳng vì miền thì đá lục rù chơi sang bật chơi xàm bảy giây chơi không bà chơi xàm bảy giây cho rộng xì khai muốn bàn tê rộng từ rộng bàn nó ở đây tê xàm chơi luôn bà o côn á côn đi tá mồng mi xàm bay nâng mà mẹ xàm pi
nâng chuộc khnhi vinh ban tế bà mồng mí mồng mè mồng mí mồng mé miên sừng khơm chuộc khnhi chà ơn á bà côn bơ miết và đặc rồng muôn lục rú cứ liệp tới bật chỉ xạ sập na lọ na chục chảy na bà đây tế bà rex mây chu su su và thà năm mồng mé thay à tất ở dụ sam pi miên liệp tay lọ lục rú bà mồng mé thay à tất miên liệp na hai ca chập bẹ kia nó cứ dương hai tập đá rộng lôi son kê ban tập đá nó côn rex mây su su na bà ở đây tế chẳng chục chảy hay hề hề na bà côn nô sta bôn má chuẩn bị xuống lục rúp ở đây chơi lâu bôn mỏng mè chơi lâu mỏng mè lệ trông khnía lệ hiện tọt có hot khăn khnien ti bàn tay lỡ ở đây tế lục nẹt chụp chơi màu vinh hay lục nẹt bả đá tơ nát bà và toa máu lục nẹt để cả ở đây chín năm rô mà du mà phải bay kèm và là chín năm rô mà phải bay kèm và ở đây tế bàn tay chồng dùng máy bộ ở miền lôi ở lấy nên bàn tay chun bơ ở lục nẹt miền lôi nhé bà thôn sọc chăn đà nè bật thôn sọc chăn đá bật không ta mơ bị bấy ngáy nè bà ôn thôn sọc vốt đấy tùm khơi nhỉ vốc nâng vốc dàng mạch đài vốc nâng vốc dàng mạch đài khai nâng hà mọt đây con hà mọt chụp rung chỗ đó khai khói là nâng lọ chụp chây với nhỉ nè bà bờ chân nằm khói món là nâng căn tài lọ căn để chụp chây chân nằm đi tầm tay chụp bay chân tình hời nè bà mạng sở đấy bột vào đây rồi cá bà bôn thò bà rồi cá thò ra ca hà buôn ra ca hà buôn thò thò sai một vầy ra ca nâng thò lê tăng nâng cấu lê chồng khá niệm dây lọ mà nê bà vị khen vái nhầm mơ ai hào giấy ra ca nâng một mẹ nâng à nà cốt ông ấy tới lọ con tì ná kể là con ở chung phênh bắt con phênh vầy sở lãnh sầy sở lãnh sầy dọc nghiệp bàn ông ấy tê ná to su chùm nè là khu chung bơ ná ở con biến bàn đôi bầm nón phong bật nà côn xong bật na mà sang sang buôn vô xài bầy thay na miền lôi miền làn thơ mạch ôi tội ban lôi khúc nơi không cả chấm nái chi vô phiếp và chạm thay ở lời xâm tới côn cũng ăn kết hướng lôi cạn lan từ thay là cốt vì phù lên ở lời cập bông ta tăng tay nhá lên ở lời luôn bà lê cập bông ta tăng tay nhá lời phần phải tí tới côn và to tiết bà côn mascacada lục cú chút mà phê bắt ta ca nghe là bọc nhóm ai bàm lãng tu để tí đại được tì lê nam chú tu để tí sừng khâm lãng bằng mẹn lãng ở lợi tê ná bà mạnh lãng ở lợi tê sừng khâm lãng bằng phê thư cá và to tiết tên nâng chụp chê màu vinh hay nâng ri chùm rãn màu vinh hay ná à bích lục cú bắt đây là ca sang cốt nâng bọc bôn chút sang bùm buồn bà là ca nâng chút là ca nâng chút lê ở sơ miên lùi tế lê ở sơ miên lùi tế khai phùng bày nâng và lê khai phùng bày nâng sâu nâng ở miên lùi tế nâng và bần tài tu bấy chìa dàng nâng ấy đã khủ chùn phơ ở miên lùi miên cạn tầng nâng và tốt mà tiết là khủ mơ chùn đó là con sô nì ta sô ọt xoay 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 là khủng đăng xua tham bày tế và con xua xa thông mây xa đầy bơ rồi ca nâng rồi ca xam cốt rồi ca nâng rồi ca xam cốt lê hiển tăng tay tí cô này thưa ấy ở sơ lọ mà nè bằng thái tu bây chi chẳng ná có từ tam nâng sân này nè cùng ao ở vây ở vây đại dương kịch nâng về thưa ở dương nâng hiện lục ba về thưa ở dương nâng chia sầm tiền nè từ tam phật na nâng sân tới bà từ tam thần na nâng sân tới nè cô nè bà và tọa mà tiết ở côn rạt rót thai rống trong tinh tóc tóc hai phần bốn đi bàn đại được thì rống tinh tóc tóc bàn tinh bàn nè khai bằng bốn tinh ban rô ngăn ấy thì nát con á bà và to mặt tiếp trong sông mưa là ở côn đại miền chung mô tha văn đà phong củ quần thà rô ngà dụng bà phây bấy đến ta quan dô bà bôn chân ấy lọ chân nằm rô ngà dụng bà phây bấy con trang dô bà bôn rô do chân nằm một mí lọ bà do chân nằm một mí lọ chụp cháy á bà ấy thì rô bà do ban chân nằm một mí ở nâng tăng lọ đồng mộng nè bà do các ông ấy thì đi xây lục nẹt lõ đi xây lục nẹt và xa khai thà lõ chụp chơi màu vinh hải chẳng ở chung po ở sầm nang lõ chung po ở lục nẹt họ xin miền ban đấy chung po ở từ trẻ từ chung chung po ở sọ đông romani và tốt mà tiết côn là cơm sriến còn tham màu me ha của muôi vẫn đấy pun mình dồn bà ăn dồn tê côn này không mình nhiều mượn đánh bà ta lấy đi con trai sơ con thằng ót nát đời xa tè bê rửa lý với bán bà lấy hai ngày sai chỉ thằng ngày ở bao sắp tất sớt lục rù trời cổ bì bà rồ lâm đọc bây tư
sơ mà tiên sơ nơi vô tiết chẳng ạp ảnh nơi ô bà lai dù tiết bởi nhạp chô xâm ra ná chẳng nghiêm sông khăn tẹp hay tốt bằng nâng bà sân chỉ con trai sơ con ná đài trong bản mưa áo chào mọc cả đôi nhưng mưa áo tiết mọc cả nếu nhầm xong và chọc thường bắn đứng thái chung tôi chung chơi nát con trai vật nà cách cãi xong bán xong mẹ đưa cái đây bằng nông phong vật nà cùng hai chung xong ở con xong của lìa.